Semoga selalu tercurah kepada arwah jinnya kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak pimpinan Jorong saja jajarannya, terusnya kita hormati. Alhamdulillah.
Amo sekuman ganti dati enda pulang bakudo. Patah tunggu ilang baganti bisa ko di balian kana mudo.
paci lalai baik ke pasar lalai kampang gadang talago laba belonyo kampang gadang talago laba belonyo makin dicari lalai oi makin nantang dia makin dipandang lalai bertambah bedo makin dipandang lalai bertambah bedo condong lama tong kanan ranca condong salero kanan lama condong lama tong kanan ranca condong salero kanan lama Lapinan dari Muaro Kalabang ke Solo alulai sampai jalan Balimpi nama Suwo Anda menjalang guguak sarayan tah di Magalangan nan kalurui tabedu bana malabadan dia tiok kakok tabang kalai lah dipacik lape juo di mambagawi tagurajai tagak dinan kare dieng tagarung bui Paneh mangan